Hola, ¿qué tal? Aquí, nuevamente, tu amigo Marco Antonio, para guiarte en esta meditación y conectar con los sonidos de la naturaleza. Es una meditación que te va a ayudar a activar tu imaginación, conectando con los sonidos de la naturaleza. Lo primero que vas a hacer es buscar un lugar cómodo, libre de distracciones y que tú te sientas a gusto. Y luego entonces vas a ponerte cómodo. Puede ser sentado en flor de loto, en el piso, en algún mueble o silla, o simplemente recostar. Y ahora, para entrar en el maravilloso mundo de la imaginación, para conectar con tu imaginación derivada de la percepción de tus sentidos, vas a cerrar tus ojos e inmediatamente después, para ir guiando tu mente hacia ese estado de paz, de tranquilidad, de relajación, y estar centrado solamente en los sonidos de la naturaleza, vas a hacer una respiración muy profunda por medio de tu nariz. Y ya que tengas toda la cantidad de aire posible, ahora la vas a sostener durante 3 segundos. Y la vas a soltar muy despacio, lentamente. Observa cómo tus hombros suben al inhalar y bajan al exhalar. Es un movimiento de relajación que ayuda a entrar más en esta conciencia y en esta conexión con lo que vamos a hacer hoy. Conectar con los sonidos de la naturaleza para sentir una sensación de libertad, de conexión con la naturaleza exterior, que es a su vez parte de tu naturaleza interior. Ahora, además de percibir los pájaros, los distintos sonidos de ellos mismos, percibe ese eco, ese clásico eco del bosque. Y ese sonido clásico de el agua es inconfundible. Sumérgete por medio de tu sentido, activando tu imaginación, y trata de sentir cómo en el lugar en el que estás puedes vivir y estar también en medio de esos sonidos y en ese lugar. Es necesario que lo sientas, que lo percibas,
que lo visualices, que se active tu imaginación. Porque cuando hacemos esto, se magnifica el poder de la sensación. Vamos, siéntelo, siéntelo, escúchalo, identifícalo. Cada sonido, por ligero, por sutil que parezca, intenta percibir todo y cada uno de los sonidos de la naturaleza. Y te voy a dejar unos segundos para que puedas percibir. Bien, ahora que estás conectado totalmente en ese lugar, con esos sonidos de esa naturaleza, siéntete tranquilo, siéntete en paz, siente que has salido del mundo que te confunde, te distrae, y estás en ese lugar, solo, percibiendo y disfrutando de estos sonidos. Y además te felicito porque te has permitido estos minutos disfrutar de esta meditación guiada, por lo cual te doy las gracias. Y si consideras que te gustó, dale like por favor. Y si consideras que a alguien más le puede servir, no olvides compartirlo. Porque cuando hacemos esto, se magnifica el poder de la sensación. Vamos, siéntelo, siéntelo, escúchalo, identifícalo. Cada sonido, por ligero, por sutil que parezca, intenta percibir todo y cada uno de los sonidos de la naturaleza. Y te voy a dejar unos segundos para que puedas percibir. Bien, ahora que estás conectado totalmente en ese lugar, con esos sonidos de esa naturaleza, siéntete tranquilo, siéntete en paz, siente que has salido del mundo que te confunde, te distrae, y estás en ese lugar, solo, percibiendo y disfrutando de estos sonidos. Y además te felicito porque te has permitido
estos minutos, disfrutar de esta meditación guiada, por lo cual te doy las gracias. Y si consideras que te gustó, dale like por favor. Y si consideras que a alguien más le puede servir, no olvides compartirlo. Y estás en ese lugar, solo, percibiendo y disfrutando de estos sonidos. Y además te felicito porque te has permitido estos minutos disfrutar de esta meditación guiada, por lo cual te doy las gracias. Y si consideras que te gustó, dale like por favor. Y si consideras que a alguien más le puede servir, no olvides compartirlo. Te doy las gracias. Y si consideras que te gustó, dale like por favor. Y si consideras que a alguien más le puede servir, no olvides compartirlo. Le puede servir, no olvides compartirlo. Compartirlo.